mówię o przy stacjach kolejowych, wszystko to nie za komunii. Pewno pole zarosłe na pewno, ale przy cenie ten plac nie? To tu będę przejeżdżał właśnie przez dawną linię kolejową Lamborg Karty, taką piękną linię kolejową. Tu są obiekty jeszcze kolejowe, fajne domy. To wszystko, no nic piękniejszego chyba nie można sobie wymarzyć, jak w raju, nie? Te Kasiapy są cudowne. Tam gdzie bo lecą po prostu lub modelek, takiego dwa, na Westrzu. Przegrana świątynia. Trochę do pielgrzymów. Kaszuby, Lemborg, Kartuzy. Połączone. co już ja chalebanom, wzięła głele, ja tam już Kasiewi nie mogę za wczesną z kadregu bana, żeby świętować przede wszystkim naszą juwerno tam kasiewską, to, że my jesteśmy Kasiewa, że jesteśmy z tego błyśni. Krajemy i tyncejemy wszyscy razem, tu na dworcu, na banowiściu w Brutach. To pierwszy punkt nasi światowi zjazdu Kasiewu. Widzimy tuły. Łebra! Kasiewi, Sparta i Westrzutka są już w Brutach, witamy Węgłeruco! I ci mamy wszyscy ręce w górę, wszyscy ręce są w górze, słychynka. Ale pomału. Już możemy wziąć, czy nie? Ja tak na nią patrzę, mówię pani to. Nie wiem, w Europie już tyle lat, ale tak.
Może zdjęcie trzeba wam zrobić. Buda złama. I będziemy
I z Łorwice będziemy. Kłejce. Ksiądz biskup nawet ława je nakazanin gdy, nie? Ta miło ta uwa je wialgo, ale ona i tyś. Płeczeki dajesz, płeczeki tak. Płejta, sera kłejce, płejta wszyscy dali tam łebać to jak tam steruje wiele placu. To je apartno odlewali wszystko przerek, to wody, żeby ma tam to piękno stoje, le? Bić rekord na diabelskich skrzypcach. Łekrom tego bandze megrele w Baśka, bandze megrele w Błyczka. Cesiec i kłechac, to jest najważniejsze. Jakaś Kilka wolnych krzesełek, także można usiąść. Póki są wolne miejsca, zapraszamy tutaj do nas pod scenę. będzie załapać na to, bo ma tu wtedy tam, a tam są luzy place. Oj Marycz! Szybskiego. Wkroczyła w pierwszym szeregu. Witamy bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, kiedy to, o czym wspominał Pan Marszałek, Strug, kiedy Polska nabierała nowego kształtu terytorialnego, to właśnie w Brusach, w tej części powiatu chojnickiego, najwięcej ludzi zabiegało o to, abyśmy byli razem, abyśmy my wszyscy Kaszubi byli w jednym organizmie terytorialnym, w jednym województwie. I to tutaj, proszę Państwa, za sprawą działaczy Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, tak jak mi to Staszek, prezes obecny Artu w Brusach powiedział wczoraj w Szyboczu, zebrano ponad 4000 podpisów. I to był argument nie do odparcia. Ja oczywiście... Ukraina wciąż walczy za swoją tożsamość, za możliwość mówić swoim językiem, wybierać swoją władzę, za swój wybór, a również walczy i za inne państwa Europy, którzy mamy nadzieję, że do których wojna nie dojdzie i Ukraina zwycięży. I w tej chwili chciałbym podziękować Szanowni Państwo wszystkim, którzy pomagają sprawie Ukrainy. Szanowni Kaszuby, my jesteśmy bardzo wdzięczni za tę pomoc i wsparcie. Oczywiście my je odczuwamy, a nam w tej chwili bardzo potrzebna. Dziękuję bardzo i niech Wasze święto trwa. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Proszę teraz o zabranie głosu prezesa Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego Oddziału w Brusach Stanisława Kobusa. Kiedy razem jest nadzieja, Merla Ukraina. Za wszystkich, którzy walczą za swoje życie, za swój kraj, za swoje serce, za swoją ziemię. Podziękujcie im na nami, nie nam, im. Oni przyjechali, ja też przyjechałam. Gdański zew i szczypta
wszyscy usłyszą raz.